Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch-gynhaliol uned 1. Hafaliad Llinell y 3, ffurf. Y ffurf graddiant rhyngdoriad. Wel, beth yw hyn, chi'n gofyn? Wel, hyn, i chi wedi gweld o'r blaen, ar gyfer hafaliad llinell syth yn tygau, hwn yw yn hafel i mx plus c, lle m yw'r graddiant, neu pa mor serth mae'r llinell, ac c yw'r rhyngdoriad ar uchelyn y. Ar y graff yma, mae rhyngdoriad ar uchelyn y yn -5. A mae -5 gyda ni fel c yn yr hafaliad. 2 yw'r graddiant gyda ni yn y graff yma. Gwelwn o'r clip, pan mae gweld c yn newid, mae rhagdoriad ar uchelyn y yn newid yr un pryd, ond nid yw graddiant yn newid. Felly ni'n mynd i wylio'r clip yma yn symud y linell i fyny ar uchelyn y. Felly mae rhyngdoriad yn newid yma ac yma, y coch a'r glas yn newid, ond roedd y graddiant yn sefyll rhywun peth. Felly dyna arwyddocâd y c. Os gwelwn ni'r clip yma, pan mae m yn newid, a mae'r graddiant yn newid yr un pryd, ond nid yw rhyngdoriad yr uchelyn y yn newid. Felly gwiliwch y ddau yma. Felly mae m yn newid, mae'n mynd yn negatif, a y gwerthoedd yma yn newid hefyd. Felly gwyrdd a'r coch, yr rhif o flaen yr x yn y coch yn newid. Felly dyna oedd arwyddocâd yr m a'r c. Ffurf arall defnyddiol, y ffurf pwynt graddiant. Mae'r ffurf yma yn haws i ddefnyddio mwyn darganfod hafaliad llinell os gwyddwn y graddiant ac un pwynt ar y linell. A mae hwn yn cael ei defnyddio yn eithaf aml yn lefel A. Wrth ddechrau gyda'r ffurf rydym yn gyfarwydd yno am hafaliad llinell, yn hafel i mx plus c, gallwch chi weld arwyddocâd y gwahanol lliw yn y funed. Dywedwn fod y pwynt x1, y1 ar y linell yma, felly ni'n gallu gosod x1 yn lle x ac y1 yn lle y, a gawn ni'r un llinell. Felly mae y1 yn hafel i m, yr un graddiant, x1 plus c, x1, y1 ar y linell. Beth cawn wrth dynnu'r ddau hafaliad yma? Felly, ar ochr chwith, mae gyda ni y tynnu y1. Ac ar yr ochr dde, y gwyrdd, mae gyda ni mx plus c minus mx1 plus c. A mae hwnna mewn bracet achos ni angen tynnu. Felly chi'n gallu gweld bod y c yn cael ei dynnu i ffwrdd, felly does dim c yn bodoli ar yr ochr dde. Felly ochr dde mae mx minus mx1 gyda ni. A ni'n gallu tynnu'r m mas, a ni'n cael x minus x1 ar yr ochr dde. Felly'n ffurf olaf ni o'r pwynt graddiant yw y minus y1, un penodol o'r pwynt ni'n gwybod mae'n mynd trwyddo, yn hafel i m x minus x1. X y g cyffredinol ac x1 y1 y pwynt penodol mae'n mynd trwyddo, a ni'n gwybod m. Gelwir hyn y ffurf pwynt graddiant, gan fe allwn ysgrifennu os byddwn yn gwybod gwerth y pwynt x1 y1 a graddiant y linell m. Modd arall o edrych ar hwn yw i labelu 2 bwynt ar linell gweler isod. Felly mae pwynt cyffredinol dyn ni, yr x, y, cyffredinol sy'n gallu symud, a pwynt penodol, x1, y1. A gwyddwn bod graddiant, m, y linell yma, yn y pellter i fyny, rannid yr pellter ar draws, neu'r cynnydd newid yn y dros y newid yn x, neu y tynnu y1 rhannu x tynnu x1. Na does dim gwahaniaeth pyn sy'n gynta a pyn sy'n ail. Felly fod y1 tynnu y
a x1 tynnu x, dim ond bod yr un rhif yn dechrau a cwpla. Felly, mae m gyda ni yn hafel i'r holl yma sy'n hafel i minus y1 rhannu x minus x1. Os wnawn ni lluosi gyda x minus x1, i ni'n cael beth oedd gyda ni gynnau, sef y ffurf pwynt graddiant. Felly, dau ffordd o edrych ar hwn a cael yr un hafaliad. Mae hwn yn ddefnyddiol iawn, fel wedon ni yn gynt. A'r ffurf safonol, yr un ola nawr, beth yw hyn? Wel, rydych chi wedi cwrdd â hyn o'r blaen yn tygau, mwy na thebyg pan yn datrys hafaliadau cydamserol. Enghraifft, os o'ch chi'n goffod datrys 3x plus 2y yn haflu 7 a 3x minus 2y yn haflu minus 1, byddwch chi'n gwybod efallai bod 2 linell gyda ni fan hyn, a lle mae'r hafaliadau cydamserol yn bodloni'r ddau hafaliad yw lle mae'r 2 linell syth yn croesi i gilydd. Y croes doriad 2 linell yw datrysiad yr hafaliadau cydamserol. Mae hwn yn ffurf safonol llinell. 1x, 1y a rhifau. Ni'n dechrau eto gyda yn haflu mx plus c. A'i drefnu hyn fel bod x a'r ar ochr chwith yr hafaliad. Felly mae gyda ni, mynd ar mx, tynnu'r mx, a ni'n cael minus mx plus ar ochr chwith yn hafelu rhif ar ochr dde. Na mae hwn yn un o'r ffurfiau safonol, neu os awn ni popeth i'r ochr chwith a gosod yn hafelu 0, mae hwn hefyd y ffurf safonol. Felly rhywbeth x plus rhywbeth y plus rhif, gallai rhif o'n negatif, gallai rhywbeth o flaen yr x, cyfarnod yr x, yr y fod yn negatif, yn hafelu 0. Ond, rydym wedi dangos y berthynas rhwng ein ffurf arferol am llinell, hafaliad llinell syth a'r ffurf safonol. Felly, yn haflu mx plus c, a ni'n cael y ffurf safonol yma. Ond, ni'n ysgrifennu hwn fel arfer gyda a, b a c. Felly, ax plus by plus c yn haflu 0, yr un peth wedi dod o'r ffurf ni'n gyfarwydd â mewn i'r ffurf safonol yma. Gallai ni fod yn gweud ax plus by yn haflu c. C yn gallu bod plus neu minus, cofiwch. A dyna y 3 ffurf sydd gyda ni, a gawn ni weld sy'n mae'r ein yn gweithio nes ymlaen. Nid yw'r c yma yr un c, nid yw'r c yma yn mynd i fod un c yr un gwerth a'r c yma. Dim ond i chi gofio hwnna. Mae hyn yn defnyddio lot llawer o waith theori, ond byddwch chi'n gwneud fwy o synwyr pan fyddwch chi'n defnyddio'r 3 gwahanol ffurf nes ymlaen.